The Minister for Finance, Martin Dlamini, has assured Senate that the government is trying hard to control public funds and ensure that they are used correctly by the different ministries. The minister was speaking in the House of Senate when tabling the Public Finance Management Bill. We have a detailed report. Ngisabone munye umuntu mina odonsele imali naye ube nebhadi nabakithi ube munye nje kulabantu abangaka labanemacala munye umntwana Dlamini nakisha kabidwe emagama ebantu munye mengameli umuntu lodonsele nje imali la kahulumende wadonsa nje impela lalabanye kude kepha na uthi uyabuka lamaqala idindvodla kungaka ngeke kusiphinze lendzaba yalabo 50 million. Imane induna ingiside ukuthi vele ngeke kusiphinze inlento sekubekeke tiphi tindlela ukuthi ivimbeleke lento. Senators are so much concerned about the backlog of corruption cases in the kingdom. The senators said this when the Minister for Finance, Martin Dlamini, was tabling the Public Finance Management Bill of 2014. The minister assured the legislators that government will indeed close all those holes in the ministries and deal with all corrupt individuals. Lokunye lokwentiwe solokulungiselwa wona lo msebenzi we public finance management ngokuthi wavula lo ofisi lapho tikweneti tahulumende tonke titawu landzelwa khona tiphindze futhi tihleliswe khona kuphindze kubonakale ukuthi leto tikweneti tingito yini ithambelana nemgomo atimlimati hulumende. Ngiyayibona live liyachubeka mengameli liyathuthuka infrastructure iya embili takhiwo tiyembili but kuncane lokubonako lokuthi kuphakamise standard of living semaswati generally. Kuthiwa kulokunye kuya-waiver kuwaiver lokhu lobekufanele ukuthi kusetshenziswe kuko le mali seyiyathutha iyawufakwa kulokunye lese kungasesiko lokhu lebekubhekeke ukuthi kwenziwe ngile mali. Dlamini furnished senators with some answers. Umntwana inkosi uphindze wakhuluma nge-corruption wabekisa nganaye nangeya 50 million aw lapha ke vele ngiyete ngasho ukuthi umthetho utayigwema i-corruption. I-corruption ikhona noma ngabe umuntu umvalele ejele kepha ke sithi kulomthetho sitawuqinisa sandla kepha ukuthi lapho watholakala khona khanza ukuthi udlabhadise imali de sive vele umthetho utawudilisha nawe khona. For Swazi TV News, I'm Lincoln Kule in Parliament.